Election tabuk bai khe 10 bosor choli tongo, duibar election wngnani kok tongmani wngya. Chini bubagrani netritwe chwng oro High Court o case khalaimang, oro wngya wngnai Supreme Court o case khalaimang khalaimang. Tini hinkhe Supreme Court rajyo sorkarno, rajyoni proshasonno daginani baddo wngkha, norok tangwi ADC village committee election khlaiya, abo dakti dakti khlaidi, tei phainai ADC ni je election, bo bai baksano khlaidi hinwi dagijak kha. O din chini kwplai wngmani sal, kwplai wngmani sal, kintu chwng chini borok rok saimanya, morjada rwlaiya, chini bubagra je tini kwplai wngmani, nini ani phan bai chini mwthangnani bagwi nai, chini kahamni bagwi nai, je court o case khalai kwplai wngmani chwng kebo phan saimanya, ten manya, saphano chwng saimanlaiya. Chwng tamno saimanlai, chwng o BJP rok paji phai kok sapaikha hinkhe, o agi CPM rok chwngno paji kok sai tongphaikha hinkhe, abono hinkhe chwng bisar thanglaio. Tangwi paji kok jephuru phano khwna togo, jephuru phano khwna totok khe sapaina rwngo. Sinmo tini kubui kok, bubagra sini bagwi ayang juddo khalai jitwi tongkha, kwplai wngjak, chwng kene khe ter manlaiya, sai manlaiya. Haini bagwi chwng obo bo sinani nango. O bubagra tongwi chwng tini 10 bosorni pore election khlaijaknani nai tongkha, thinango, bwskango, chini bubagra je chini bagwi choba khalai tongmani, abo bo chwng success wngnai, obono porman tini 10 bosorni pore election ma khlainai, tei bwskango je Maharaj je sanmani, nini Tiprasa Accord hindi, nini Greater Tipraland hindi, nini 125th amendment khlainai, ADC no direct rang rohornai, chini borok rokni bagwi nai, chini Tiprasa rokni bagwi nai, je lukurokni samung kaham khlainani, abo bo borok ma rwnai, phiyaba chwng tang khe thansa ma tongnai. Thansa kwrwi hwnkha hinkhe chwng manya wngnai. Haini bagwi bubagra chana chabaiya nwngna nwngbaiya tongtwi twi phano satungno satung hinya, watwino watwi hinya kwrwi nai. Chini nini ani bagwi nai, chini bwsa bwtwi rokni bagwi nai, amchai amchai guriwi nai. Tini chini bagwi kok sai tongo, thansa tongmani, thansa tongmani hinwi. Aboni berasa chini borok rok baksa buchiya je BJP party ni montri rok BJP no ADC hapango twi phai rwphaikha hinkhe o Tiprasa je vote rwnai rokno no poultry bukur khungma haikhe khungnai hinai a netritwe a borokni kok bai thangwi nai aro thangwi 28 ni 28 hinwi mwsai tongwi jajak abo. Chini borok rok saimanya por por wngwi tongbaio. O chwng bazar ni tok paitwi phai phaikha, poultry tok paitwi phaikha, o ada kisa mairum rwi tongjak phuru khuchi wngwi tongma hai. Bo saimanya je bono rathari chanani bagwi je paitwi phaimani saimanya. O mairum rwi tongkheno khuchi wngwi tongkha. Chini borok rok bo tabuk a BJP rok bai a mairum nungkhur rwma hai khe kisa rwinai rang 500, rang 1000 dawi rwinai, rignai rwinai, twlangwi thangwi nai, toreng toreng mwsarwi tongwi jakha. Abo je bwswk bipodjonok BJP no sorkaro twi phai phaikhe, karon BJP ni neta montri rok borok no sai tongo, chwng twrwk twrwk ADC no dokhol khlai nanai hinwi nai. Aboni jolonto udahoron tini chini Bisramganj Nogor Panchayat khlainani mungwi nai, unnayonni mungwi nai, chini Tiprasa rokni jagano kwbangma khebwi nai twlangwi thangnani nai tongo borok. Omo hai khe tini Bisramganj, tini Champaknagar, tini Jiraniani Binapani rok twlang thangbaikha, tini abo hai khe nini Kanchanpur twlangnai, nini Gondasora twlangnai, nini Monu twlangnai, chwng aphuru phano thulai tonglainai. Tini Bisramganj sekjagwi tongphuru, nini Khowai Kalyanpurni borok rok sai tongnai, chini Kanchanpurni borok rok kok sai tongnai, Monuni borok rok kok sai tongnai, borok se sekjago, sinjang sekjak glak hinwi nai, chwng khlai borok jephano wng tonglai thung Bisramganjni borok. Phiya ba chwng tini borok chwngno logi rwphaiya hinkhe, borokno sekjak phuru bo chwng segwi paijak kha, chini phuru chwng logi rwya hinkhe, chwng hwnwi borok logi rwnai hwnlainai. Omo hai khe jodi hingcha wnglainai, chwng daityo gyan hin bai nai tonglainai, bui bai part part khlai tongjak kha hinkhe, chwng sebo thegwi twlang thangjaknai. Tei chini phainai next generation, chini bwsa bwtwi rok teibo tong kesep, teibo cha kesep wngnai. Tini chini chakiri segwi chai tongo, chini manthai segwi nai tongo, chini bebak thumwi nai nai, bebak nai tongo, je national party khlainai rok, kintu chini borok rok a jaga kisisa porolobon phunukjak kha hinkhe a jaga no thangwi nai, dol dol mwnwi lai nai, chini bubagra no porjonto hamya salainai, bubagra no porjonto kok sitra sainai, tini chini borok no, chini borok ni busu wngwi bathai tongo. Haini bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng omo kha sitai kwlaio, sinani jora phaikha, chwng tini Agartala chini bwrwi bwsarokno saichung nok bara rwi por rwi nai hojok satok phainani chwng kiri tongo, khep khep wngwi tongo. Chwng khwnao bo dino jani malikni bwsala thangwi rephre romphre phung, borokni college ni phai kisa sanja rwngkha hinkhe romphre jak phung, chwla rok hinkhe bo tokjak phung, buphre jak sopre khlaijago, sikiri sokro khlaijago, Durga Puja ni chadar namo chini student rokno kwbangma hoirani khlaijago, kintu chwng chini bubagra phaimani pore twrwk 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 abo komwi tongo, twrwk twrwk chwng abo kok sanani sahos manwi tongo, kintu omono chini kubuni bosongni borok rok omono chini suar swbaina bagwi nai tini bubagrano attack khlainai, bubagrani mungwi kok hamya pirwi tongo. Tini ADC ni MDC, EM rok rang chao hwnwi sai tongo, tini MDC, EM rok kunu khlaiya hwnwi sai tongo. Tini BJP rok 2023 o election phuru parao parao phai sapaimani, chwng BJP rok phaimani pore bole jottoni kamio current manbaikha, jottoni parao lama hambaikha hwnwi nai borok 23 o phainai chini borok rokno phai vote san paimani, kintu tini 2026 o phainai borok haino hai phai sapaio, Tiprasa rok twi ma nwngya, Tiprasa rok current ma tongya, Tiprasa rokni amchaio lama hamya. Tangwi ADC ni borok rok, ADC ni EM rok, ADC ni MDC rok chai pai bai hwnwi. Chwng oro buchithai kwlaio, 2023 o hinkhe jotono mankha hinwi sabaio, 2025 26 o hinkhe phaikha, kebo phano twi kwrwi hinwi. Chwng Tipra Mothani kuno MDC, EM rok, o BJP ni twi kaijak kebo khulugwi da twlang thang paikha. Kebo chwng khulugwi da na phaikha nok ganani? Na phaiya. Hinkhe tangwi tini atomsa kwmai thangnai a twi. Tini lama hamya hwnmani, a lama kaham tang nosto wng thangnai. Chwng khe gudal phai tan phaikha. Abono sijak tongo, borok wngkha jumla party, jephuru phano paji sanai. Tabuk chini bubagra success wngnani thangwi tongmani jomoyo, sei CPM bo BJP no kutukya, sei BJP bo CPM no kutukya, sei CPM bo sabono kutuk, bubagra no kutugo, sabono kutuk, Tipra Motha no kutugo, sabono suchon khlainai hwn, Tiprasa rokno suchon khlainai hwno, sei BJP rok bo sabono kutuk, Tipra Motha no kutugo, sabono kutuk, bubagra no kutugo, bubagra ni samung no kutugo, tangwi tini bubagra jodi success wngwi thangkha hinkhe Tiprasa rok bongni manthai mansinai. Tini jodi bubagra ni bini kok bebak no nangbaikha hinkhe Tiprasa rok mukti mansinai. Tini jodi Tiprasa rok bubagra ni dabi manbaikha hinkhe Tiprasa ni amchaio lama kaham wngnai, college kaham phainai, English medium school wngnai, Tiprasa rok jotono English medium o porinai, kolok kotor wngbainai, abo chini National Party ni leader rok naiya, borok chini Tiprasa no kwrwi khe no tonwi nai, o vote ni swkang rang pasorwi nai, o vote ni swkang kathak putwi 1 kg painai, o vote ni swkang chuak botol sap rwphainai, tei nini no vote pai mangna lak, Tiprasa rok unnoto wngwi thangkha hinkhe, Tiprasa rok sikito wngwi thangkha hinkhe, Tiprasa ni nogo nogo chakiri wngkha hinkhe, haini bagwi Tiprasa rok no kwrwi khe tonde, haini bagwi Tiprasa rok ni bwsa rok no ta porinani sujuk ta rwdi, haini bagwi Tiprasa rok no kunu sujuk subida ta rwdi, borok no kwrwi khe no tondi, siya khe no tondi, o niti palon khlai tongo. Haini bagwi chwng kha sitai tongo, kha sinani nango, chwng bwskango agugwi thangnani hinkha hinkhe chini kunu bikolpo lama kwrwi nai, chini tei bikolpo lama kwrwi, ekmatro bubagra no chwngno mwthangwi mannai. Norok saimanna tabuk bwskango chini 26 tarik ni simi porikha wngnai. Ei porikha o chini Tiprasa bwsa rok, jara Kokborok nai porinai rok, borok chini Roman script bai ma siya, kono potrika o bwswk kubui saimanya. Roman script bai jodi chini Tiprasa rok kebo porikha o swikha hinkhe FIR khlainai, jail o dajaknai hinwi porjonto potrika rogo swijak nugwi tongo. Tangwi? Tangwi? Chwng chini Kokborok no porinani right tongo hinkhe chwng tam bai sinai, abo chwng se decide khlainai, kintu nwng sabo chwngno nwng mo ma siya, nwng omo bai se ma sinai hinwi sanai. Omo chwng buchi thai kwlai, chwng borok buchiya, sujiya, haino logi logi thangnai kutugwi tongo. Agi bo chwng nugo, chini Bijoy Rangkhol no, Bijoy Rangkhol no ma romnai, ma romnai hinwi nai yakungni juta juto kwrwi khe Agartala misil khlaio. Tangwi sei Bijoy Rangkhol tongwi se tini Ochorilam kendro o chini Tiprasa MLA wngo. 1993 son jora o Chorilam kendro general tongmani, aphuru Motilal Saha o jagani pass wngwi nai montri 88 o pass wngwi thango. Sei aphuru Bijoy Rangkhol chukti khlainai 1993 sonni simi khe o kendro kebo wansa tei bachai manliya, Tiprasa ma bachanai, abo CPM ni phano wngthung, BJP ni phano wngthung, Motha ni phano wngthung, tobo chwng chini MLA le chwng Tiprasa mankha. Sabo khlaikha, sei Bijoy Rangkholni. Sei Bijoy Rangkholno romnani bagwi sabo andolon khlai, chini Tiprasa rok andolon khlaio. Abo hai kheno tabukbo chini bubagrano hamya saoinai, chini bubagrani hamya saoinai, bubagrani against o kok hamya hamya tisainai, sabono andolon khlai rw, chini Tiprasa rokno andolon khlaio. A jaga sabo tong, chini so-called Tiprasa neta Bipin Debbarma phung, sei chini montri Bikash Debbarma phung, obo hai khe kwbangma chini MDC je BJP tongnai rok, borok chini Maharaj ni against o tongo. Bongni uddesho tamo? Bongni niti tamo? Norok je buino rang chao, hai chao, chini BJP phade. Tabuk haino hai BJP no vote rwkhe se ADC unnoyon wngnai phung. Haino hai Modi no teisa vote ri rwkhe se ADC unnoyon wngnai phung. 12 bosor roi monyai AD, chini Bharat ni Pradhan Mantri sabo Narendra Modi. 12 bosor Pradhan Mantri tongwi porjonto Tiprasa rokni bagwi mungsa phano khlaiya kho, Tiprasa rokni bagwi mungsa phano khlainani chesta khlaiya kho. Tarpore bo borok bo sahos bai phainai sai tongphaikho Narendra Modi ni netritwe sei BJP no vote rwdi, Tiprasa rok hai khe se dabi mannai, Tiprasa rok hai khe se yoksama mannai hinwi nai. Tatal, chwng a phano ta khlai di, borok mungsa phano rwya. 2018 ni simi sei BJP sorkar no chalogwi tongo o hao. Chini Tiprasa rokni 31,000 backlog chakiri khlaijak, khorokchano phano rwya. Even chini Tiprasa rokni je manthai tongmani abono borok rwya. Haini bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng chini porithani bo Roman script bai ma thwiya, chwng chini amchaio hospital kaham manya, chini amchaio school kaham kwrwi nai, chini amchaio twi manwngya, abo bebak ni theke mukti manani bagwi chini ekmatro upai Greater Tipraland. Chwng haini bagwi bisas thangliya, chwng chini alada chwngno ha bagwi rwsidi, chini hano chwng chini ichha mote khe sason khlai thang chwngno hwnwi chwng ma sano. Haini bagwi khajani takhuk tei bukhuk.